السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ustad, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikir salèrana sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, salèrana sè molja Kiai Ishak, bân sadhâjâ para kiyaè, para ulama, para ustad sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ustad sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinan. Amin. Èpalanjhâng omor dalam keadaan ta'at dâ' Allah. Amin. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ gangguan. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ panyakè'. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ fitnah. Bân moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè istiqamah, saèngghâna bisa terros abimbing abdhina ajunan sadhâjâ. Amin, ya Rabbal. Bân jhughân ta' loppa dâ' tokoh masyarakat sè hadir è ka'dinto. Salèrana sè molja Bapa' Kalèbun, Kalèbun Dhâpèndhâ èngghi. Moghâ-moghâ beliau sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjâgâ'â zahiran wa batinah. Èpasèhat sareng Allah zahiran wa batinah. Bân moghâ-moghâ sareng Allah èpakowat ngalaksana'aghi amanah sè Allah aparèng ka beliau. Amin, ya Rabbal. Bân jhughân ta' loppa dâ' sahibul bait sè berbahagia è sèyang arè mangkèn, tarètan Nawi sareng kalowargaèpon. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah, èpalancar rajhekkèna, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, bân moghâ-moghâ pottrè ka'dinto Zafira, moghâ-moghâ dhâddhiyâ pottrè sè salehah, sè berbakti dâ' rèng seppo duwâ'na. Amin, ya Rabbal. Bân sè palèng khusus, abdhina ngatorè dâ' ajunan sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat, ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Amin. Èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Amin. Sadhâjâ panyakè'na èpabârâs sareng Allah. Sè malarat rajhekkèna èpaghâmpang sareng Allah. Sè andi' otang èpadhuli majâr sareng Allah. Sadhâjâ hajhâddhâ èpaghâmpang sareng Allah. Amin ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. È sèyang arè mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat kalabân nè'mat sè èparèng Allah Subhanahu. Anapa sabâb, Pa'? Anapa sabâb, Bu'? Mon bânnè karna nè'mat Allah, maka abdhina ajunan sadhâjâ ta' mungkin bisa alèngghi è ka'dinto tempat. Èparèngè nè'mat bisa ajhâlân. Èparèngè nè'mat bisa ghellâ', bisa alèngghi. Èparèngè nè'mat ghellâ' bisa mèrengngaghi ghellâ' dhâbu-dhâbu. Èparèngè nè'mat sareng Allah sehat, saèngghâna abdhina ajunan sadhâjâ bisa hadir ka tempat ka'dinto. Coba kaulâ atanya apa, jawab paranyèng pakompak, èparèngè nè'mat sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa ta' senneng? Èparèngè nè'mat sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Sèttong nè'mat dhâri Allah, abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat. Èparèngè nè'mat bisa hadir è ka'dinto tempat. Saèngghâna napa, Pa', Bu', dhâbuna para ulama, orèng-orèng saleh, adhâbu hadirra abdhina ajunan sadhâjâ è tempat-tempat pangajiân bhâkal nambâ sèttong kakowadhân iman abdhina ajunan sadhâjâ. Saèngghâna napa, Pa', Bu', dengan iman sè kowat, maka abdhina ajunan sadhâjâ bhâkal dhâddhi orèng sè ta'at. Mon la ta'at ghellâ' ka Allah, mon la ta'at ghellâ' ka Rasulullah, maka abdhina ajunan sadhâjâ bhâkal salamet dhunnya. Kèra-kèra mon salamet è dhunnya, salamet è akhèrat, senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa ta' senneng? Sè ajâwâb pèra' bâgiyân adâ' nèka, bâgiyân budi ta' ajâwâb nèka. Nèka katondhu napa lapar nèka? Pa', Pa', Pa'. Lanjut napa lanjut? Lanjut napa lanjut? Korang ranyèng, korang kompak, lanjut napa lanjut? Hadirin hadirat rahimakumullah, maka ghellâ' anapa sabâb ma' abdhina ajunan sadhâjâ harus asokkor dâ' ajunanèpon Allah mon bânnè karna rahmaddhâ Allah? Mon bânnè karna ghellâ' nè'mat sè Allah aparèng, saèngghâna bisa alèngghi è ka'dinto tempat, maka niscaya abdhina ajunan sadhâjâ ta' mungkin bisa hadir è ka'dinto tempat, Pa'. Tapè nèka sadhâjâ nè'mat dhâri Allah. Mangkana dhâbuna para ulama, manossa nèka salalu bâdâ è duwâ' tempat. Sè partama napa? Mon ta' ngaollè rahmat dhâri Allah, maka bhâkal ngaollè hikmah dhâri Allah. Napa maksoddhâ ngaollè rahmat dhâri Allah? Èngghi akadhiyâ samangkèn, Pa'. Abdhina ajunan sadhâjâ ollè rahmat dhâri Allah. Napa sè èmaksod rahmat? Ghellâ' bisa ta'at ka Allah. Hadir è tempat sè molja. Ngajhi ghellâ' nèka adalah sèttong rahmat dhâri Allah Subhanahu. Saèngghâna dengan rahmat ghellâ', Pa', Bu'. Padahal sè aberri' sehat Allah. Sè maghuli soko abdhina ajunan sadhâjâ ka tempat ka'dinto Allah. Sè mangèdhing kopèng Allah. Tapè sè ollè ghânjhârân bânnè Allah, Pa'. Sè ollè ghânjhârân abdhina ajunan sadhâjâ sè hadir. Nèka rahmat dhâri Allah. Allah ghellâ' nèser. Allah ghellâ' bellas ka abdhina ajunan sadhâjâ sè la èpajhâlân, èpasehat, èpalèngghi è tempat molja, bisa ngajhi, ollè ghânjhârân polè dhâri Allah. Nèka adalah sèttong nè'mat dhâri mangkana anapa ma' èpakon untuk serrèng hadir pangajiyân? Karna sabâb ghellâ', Pa'. Sè la abâ' nèka èpajhâlân, abâ' nèka ghellâ' alèngghi, èpasehat, abâ' nèka bisa mèreng ghellâ' paparèng dhâri Allah, ghi' pagghun, ghi' èberri' ghânjhârân sareng Allah. Sè lebbi-lebbi polè, palèman ngèbâ berkat. Èngghi ta' èngghi? Nè'mat napa ta' nè'mat? Nè'mat napa ta' nè'mat? Mangkana nè'mat nèka harus èsokkorè, Pa', Bu'. Setiap nè'mat èsokkorè, maka bhâkal atamba nè'mat ghellâ'. Di saat abdhina ajunan sadhâjâ asokkorè nè'mat sehat, Nè'mat bisa hadir pangajiân, nè'mat ghellâ' bisa ngajhi, nè'mat bisa ghellâ' hadir è tempat-tempat bhâghus, maka napa mon èsokkorè bhâkal ètambâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon ta' èsokkorè, Pa', maka pagghi' bhâkal ètanya'aghi sareng Allah. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin," sadhâjâ abdhina ajunan sadhâjâ bhâkal ètanya'aghi sareng Allah. Bâ'na èberri' sehat, untuk apa sehat? Èkalako apa ghellâ' sehat? Bâ'na èberri' nè'mat, èberri' rajhekkè, èberri' sadhâjâ sareng Allah, bhâkal ètanya'aghi pagghi' sareng Allah, sehatta èangghuy napa? Èangghuy ta'at napa èangghuy ma'siyat? Èberri'i sehat ghellâ' èangghuy napa? Èangghuy untuk semma' ka Allah napa jhâu dhâri Allah? Èberri'i sehat sareng Allah untuk napa? Untuk ngajhi napa justru ta' endâ' ka ngajhi? Pagghi' bhâkal ètanya'aghi sareng Allah. Mangkana pagghi' è akhèrat, Pa', Bu', abdhina ajunan sadhâjâ bhâkal andi' khazain, andi' lemari-lemari bâng-sèbâng, Pa', Bu'. Lemari napa? Lemari setiap amal abdhina ajunan sadhâjâ. Maka napa pagghi' abdhina ajunan sadhâjâ? È arè Rebbhu sèyang, è tangghâl sanapa samangkèn? 31, ghi. Tangghâl 31 Januari pagghi' bhâkal ngabâs lemari ghellâ' dâlem kaadâ'ân tèra', Pa'. Anapa ma' dâlem kaadâ'ân tèra'? Maka orèng ghellâ' atanya ka malaèkat, "Ya malaèkat, anapa lemari kaulâ nèka ma' tèra', ya malaèkat?" Ca'èpon malaèkat, "Empèyan bâkto ghânèka hadir ka pangajiân dâlem kaadâ'ân ta'at ka Allah, mangkana samangkèn lemari sè tangghâl 31 Januari arè Rebbhu tèra'." Tapè ngabâs lemari sè laèn ternyata bâdâ sè petteng, Pa', Bu'. Saèngghâna orèng ghellâ' atanya ka malaèkat, "Ya malaèkat, anapa lemari kaulâ nèka ma' petteng?" Sampè'-sampè' èdhâbuwâghi dhâri ghellâ' kastana orèng ngabâs ghellâ', dhâri sossana orèng ngabâs lemari sè celleng ghellâ', sampè' napa? Sampè' ango'an mèlèya matè daripada ngabâs lemari sè celleng ghellâ', Pa'. Maka napa atanya ghellâ' èjâwâb sareng malaèkat, "Iyâ, bâkto rowa bâ'na bâdâ, bâkto bâ'na bâdâ è dhunnya," dhâbuna malaèkat, "bâ'na ama'siyat ka Allah, saèngghâna lemarina sè tangghâl rowa, sè arè rowa, ollè ghellâ' lemari sè petteng." Na'udzubillahi min dzalik. Èbukka' lemari sè nomer tello', ternyata sobung ponapa, Pa'? Ta' tèra', ta' petteng. Maka atanya orèng ghellâ', "Nèka ma' sobung essèna, malaèkat? Ta' tèra', ta' petteng." Maka napa ca'èpon malaèkat? "Iyâ, bâ'na bâkto è dhunnya ta' alako ta'at bân ta' alako ma'siyat, siya-siya bâktona, saèngghâna lemarina ghellâ', na'udzubillahi min dzalik, ta' aèssè bhâghus, na'udzubillahi min dzalik." Artèna napa, Pa', Bu'? Omor nèka bhâkal ètanya'aghi. Salama abdhina ajunan sadhâjâ odi' sanapa taon è dhunnya bhâkal ètanya'aghi. Sè èangghuy ta'at, sè ta' èangghuy ta'at, sè ta' èangghuy ponapa bhâkal bâdâ pagghi' è akhèrat. Lemarina, cateddhânna bhâkal bâdâ pagghi' è akhèrat. Maka ghellâ' di saat abdhina ajunan sadhâjâ dâlem kaadâ'ân bhâghus, dâlem kaadâ'ân ta'at, sokkorè. Tojjhuwânna napa? Sopajâ ètambâ polè sareng Allah Subhanahu. Coba kaulâ atanya, Pa', Bu', berarti alako kabhâghusân penting napa ta' penting? Korang ranyèng, korang kompak, orèng sè alako kabhâghusân ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Mangkana nè'mat wajib èsokkorè, Pa', Bu'. Bân palèng rajâna nè'mat Allah aparèng ka abdhina ajunan sadhâjâ sè aropa ghellâ' pottra. Pottra nèka jhughân nè'mat, Pa', Bu'. Orèng nèka èparèngè pottra nè'mat, mangkana èsokkorè. Napa ghellâ' tandhâna asokkor? Kalabân akikoh. Èpabâdâ akikoh tojjhuwânna asokkor ghellâ', Pa', Bu'. Senneng, èparèngè pottra sareng Allah senneng, èparèngè ana' sareng Allah senneng, saèngghâna napa nè'mat ghellâ' èsokkorè. Mon la nè'mat ghellâ' èsokkorè, maka nè'mat ghellâ' bhâkal dhâddhi nè'mat sè barokah. Amin, ya rabbal. Mangkana èsokkorè ghellâ'. Anapa ma' bâdâ akikoh? Akikoh tandhâna nyokkorè nè'mat sè èparèngè Allah Subhanahu. Karna pottra nèka nè'mat, Pa', Bu'. Èparèngè pottra nèka nè'mat. Buktèna napa? Orèng sè ta' andi' katoronan bingong, Pa', Bu'. Ènggi ta' ènggi? Bingong, ta' èparèngè sataon, 2 taon, 5 taon, bingong. Nyarè obat ka ka'emma, nyarè dokter ka ka'emma, anapa ghellâ'? Karna ta' èparèngè nè'mat sareng Allah. Mangkana mon di sa'at èparèngè nè'mat, èsokkorè nè'mat ghellâ' kalabân bâdâna akikoh. Akikoh artèna nyokkorè nè'mat sè èparèng Allah Subhanahu. Coba kaulâ tanya, Pak, Bu, berarti akikoh bhâghus napa ta' bhâghus? Akikoh molja napa ta' molja? Akikoh sèttong nè'mat, sèttong tandhâ asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat wajib èsokkorè. Èparèngè pottra artèna nè'mat. Artèna èparèngè pottra ghellâ' adalah sèttong nè'mat dâri Allah. Maka nè'mat ghellâ' harus èjâgâ. Nè'mat ghellâ' harus èpateppa' jâgâ'ânna. Anapa sabâb? Karna mon nè'mat ghellâ' ta' èjâgâ, nè'mat ghellâ' bhâkal ècabut sareng Allah Subhanahu. Maka kadhi ponapa carana ajâgâ nè'mat ghellâ', Pa'? Carana ajâgâ nè'mat sè èparèngè Allah, Allah ampon apessen è dâlem Al-Qur'an. Napa dhâbuna Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, Allah ampon apessen, "Sènga', yâ, jâgâ bhâdhân-bhâdhânna bâ'na kabbhi, jâgâ ghellâ' na' potona bâ'na kabbhi, jâgâ kalowargana bâ'na kabbhi." Dâri napa? Dâri apoy nara. Artèna ajâgâ ghellâ' nè'mat sè èparèngè Allah. Ajâgâ pottra ghellâ' dengan napa ghellâ' ajâgâ nè'mat? Dengan èjâgâ pottra ghellâ' jhâ' sampè' ècapo' apoy naraka. Mon orèng bhâi, Pa', kaulâ atanya, mon pottrana ajunan ècapo' apoy dhunnya, kèra-kèra senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, korang kompak, mon pottrana ècapo' apoy dhunnya, senneng napa ta' senneng? Sossa napa ta' sossa? Bingong napa ta' bingong? Nèka ghi' apoy dhunnya, Pa'. Èngghi ta' èngghi? Ta' osa ka apoy dhunnya, Pa'. Ghân ghânèka bhâi, roko' ghânèka. Konco'na merrè ka pottra ghellâ', bingong napa ta' bingong? Bingong, Pa'. Sossa. Sossa. Nèka ghi' bânnè apoyya. Ghi' sakonè' ghellâ' dâri roko' pèra' konco'na ghellâ' nyeddhing. Ka pottra ghellâ' pon bingong, pon sossa ghellâ'. Rèng seppo ghellâ' bingong nyarè tamba. Lalu bârâmma paghi', na'udzubillahi min dzalik, apoy naraka, Pa'. Lebbi panas èbuwân kalè dâri apoy dhunnya. Mangkana Allah apessen cara onto' ajâgâ nè'mat sè Allah aparèng, jâgâ ghellâ' dâri apoy nara. Maka bârâmma carana ajâgâ dâri apoy naraka? Rasulullah aparèng onèng. Rasulullah aberri' tao, Pa'. Napa ca'èpon Rasulullah, "Addibu auladakum," ajhâri ana'na bâ'na kabbhi napa? Al-Qur'an, ajhâri Al-Qur'an. Anapa sabâb ma' Rasulullah makon ana' ghellâ' èajhâri Al-Qur'an? Karna ana' ghellâ' dâri ghini' sopajâ senneng ka Al-Qur'an, Pa'. Sopajâ pottra abdhina ajunan sadhâjâ senneng ka Al-Qur'an. Mangkana ontong, alhamdulillah, abdhina ajunan sadhâjâ odi' è Songennep, odi' è Madhurâ. Napa ghellâ' adhâddhâ dâri ghini' na'-kana' pon èajhâri Al-Qur'an. Èngghi ta' èngghi? Lerres napa ta' lerres? Dâri ghini' na'-kana' pon senneng ka langghâr ngajhi Al-Qur'an. Dâri ghini' pon na'-kana' dhâng-kadhâng ghi' ta' SD pon hatam Al-Qur'an. Pasèra sè makon? Rasulullah, Pa'. Èpaterros sareng sahabat, èterrossaghi sareng para orèng soleh, para tabi'it tabi'in, terros sampè' ka abdhina ajunan sadhâjâ. Èpakon sareng para kèyaè, para ulama onto' ngajhi ana' ghellâ'. Tojjhuwânna napa? Dhâbuna para ulama, mon na'-kana' ghellâ' la senneng ka Al-Qur'an, napa polè sampè' hafal Al-Qur'an, napa polè sampè' onèng ka èssèna Al-Qur'an, maka na'-kana' ghellâ' bhâkal salamet dhunnya. Mon la na'-kana' onèng ka Al-Qur'an, napa polè ghellâ' senneng ka Al-Qur'an. Cinta betul-betul ka Al-Qur'an. Maka napa? Maka orèng ghellâ', na'-kana' ghellâ' bhâkal dhâddhi na'-kana' sè soleh-soleha, Pa'. Anapa sabâb? Karna èssèna Al-Qur'an sadhâjâ akhlak. Mangkana bâdâ sèttong sahabat atanya ka Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Atanya ghellâ', "Ya Sayyidatuna Aisyah, kadhi ponapa akhlakka Rasulullah? Ya Sayyidatuna Aisyah, kadhi ponapa akhlakka Rasulullah, ya Sayyidatuna Aisyah?" Maka napa ca'èpon Sayyidina Aisyah, singkat beliau ajawab, "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlakka Rasulullah padâ bân Al-Qur'an. Artèna napa, Pa', Bu'? Èssèna Al-Qur'an èpraktèkaghi sareng Rasulullah. Saèngghâna napa orèng yang mempraktekkan Al-Qur'an, berarti orèng ghellâ' adalah orèng sè palèng bhâghus akhlak. Karena akhlak penting, Pa', Bu'. Napa polè jhâman samangkèn adidik ana' ghellâ' pabhâghus akhlakka, pateppa' ghellâ' akhlakka. Karena napa? Sè èabâs pertama kali sareng orèng pastè akhlakka, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Orèng ta' ngabâs pertama kali orèng rèya alèm apa enjâ', ya? Enten. Sè èabâsaghi sareng manossa pertama kali èabâs akhlakka. Bârâmma akhlakka? Bârâmma ghellâ' adabbhâ? Ka rèng seppo bârâmma? Ka na' kaka sè seppowan bârâmma? Ka tarètanna bârâmma? Èabâs ghellâ' akhlakka pertama kali. Ta' kèra orèng ngabâs ghellâ' èlmona. Bârâmma èlmona orèng rowa, ya? Ta' kèra, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Sè èabâs pastè pertama kali akhlakka. Bârâmma akhlakka na'-kana' rèya? Bârâmma adabbhâ na'-kana' rèya? Bârâmma ka rèng seppona? Bârâmma ghellâ' ka tatangghâna? Èabâs ghellâ'. Oh, mon ghellâ' bhâghus ka tatangghâna, bhâghus ghellâ' ka rèng seppona, bhâghus ka sè aseppowan, maka pastè orèng laèn senneng ngabâsaghi orèng ghellâ'. Pastè pertanyaanna, "Ana'na sapa, ya? Ma' cè' bhâghussa akhlakka, ma' cè' bhâghussa tatakramana, ma' cè' bhâghussa adabbhâ." Pastè orèng noro' senneng, Pa', Bu'. Mangkana ghellâ' dengan ngajhi Al-Qur'an, tujuanna napa, Pa', Bu'? Tidak lain dan tidak bukan sopajâ akhlakka na'-kana' ghellâ', mangkana akhlak nèka bânnè pèra' masalamet è dhunnya, Pa'. Akhlak nèka bânnè pèra' masalamet orèng ghellâ' è dhunnya, bhunten. Bahkan paghi' è akhèrat, Rasul sallallahu alaihi wasallam è dâlem sala sèttong dhâbuna, Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinukum khuluqah." Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Sapa orèng, saongghuna orèng sè palèng semma' paghi' ka sèngko', sè palèng semma' toju' bân sèngko', sè palèng semma' apolong bân sèngko' paghi' è arè kiyamat adalah orèng sè palèng bhâghus akhlakka." Artèna napa, Pa', Bu'? Mon pottra abdhina ajunan sadhâjâ beccè' bhâghus akhlakka, bânnè pèra' salamet è dhunnya, bahkan paghi' jhughân salamet è akhè-. Coba kaulâ atanya'a, Pa', Bu', mon pottrana salamet dhunnya akhèrat, senneng napa ta' senneng? Kèra-kèra rèng seppona senneng napa ta' senneng? Mon pottrana salamet dhunnya akhèrat, senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Mangkana sadhâjâ nèka, Pa', Bu', èssèna dhunnya sè bisa masalamet è dhunnya adalah akhlak. Mangkana ghellâ' anapa Rasul sallallahu alaihi wasallam sampè' èotos ka dhunnya, sampè' Rasulullah pernah adhâbu, "Bu'itstu li utammima makarimal akhlak." Dhâbuna Rasul, "Engko' rèya èotos ka dhunnya untuk mateppa' akhlak ghellâ', untuk masamporna akhlak." Anapa sebab? Karena dengan akhlak sè bhâghus, tatakrama sè bhâghus, maka manossa ghellâ' bhâkal, pasèra'a bhâi orèngnga, pastè sè abâs bân orèng akhlakka, Pa', Bu'. Ta' sè alèm, ta' sè kèyaè, ta' sè ustad, ta' ghellâ', ta' habibbhâ, ta' pasèra'a bhâi tokoh masarakatta, pastè sè abâs pertama kali akhlakka. Bârâmma ghellâ' akhlakka? Bârâmma ghellâ' akhlakka? Oh, seorang kèyaè, ustad, habib pastè èabâs ghellâ'. Bârâmma akhlakka ka masarakatta? Bârâmma akhlakka ka morèdda? Bârâmma ghellâ' akhlakka ka bâbâ? Pastè èabâs akhlakka pertama kali, Pa', Bu'. Begitu jhughân tokoh masyarakat pastè èabâs pertama kali, bârâmma akhlakka. Bâ' lebura ka masyarakat, bâ' semma'a ka masyarakat. Maka napa? Okoran sè pertama kali èabâs bân manossa adalah akhlak. Akhlak, mangkana kaulâ atanya, Pa', Bu', berarti akhlak penting napa ta' penting? Korang ranyèng, korang kompak, akhlak penting napa ta' penting? Akhlak sè bhâghus penting napa ta' penting? Bahkan sampè' dhâddhi okoran, Pa'. Okoran napa? Okoran sampornana iman. Napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa." Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, palèng sampornana orèng mukmin imanna adalah orèng sè palèng bhâghus akhlakka, sampè' dhâddhi okoran, Pak, Bu. Mangkana pottra ghellâ' dhâri kènè' ajhâri akhlak. Bâlâi ghellâ' bârâmma carana adab, bârâmma carana pateppa' akhlakka, pabhâghus ghellâ' akhlakka, saèngghâna napa dhilâ towa, dhilâ dewasa dalam keadaan tombu, dalam keadaan akhlak sè bhâghus. Saèngghâna dhilâ pon towa, na'-kana' ghellâ' bhâkal ngormat ka sè seppowan, ngormat ka rèng seppona, ngormat ghellâ' onèng cara ngormat. Anapa sabâb? Karna dhâri kènè' pon èajhâri cara akhlak sè, mangkana kawâjibhân, Pak, Bu. Kawâjibhân abdhina ajunan sè sebagai rèng seppo, andi' hak sabellum hakna pottra ghellâ', kawâjibhân sabellum kawâjibhânna pottra adalah kawâjibhân rèng seppo ghellâ' ngajhâri ana' ghellâ', Pak, Bu. Mangkana jhâ' pèra' nuntut, oh, bârâmma carana, jhâ' pèra' terro ghellâ' ana' dhâddhiyâ ana' sè soleh, tapè ta' èajhâri. Jhâ' pèra' terro ghellâ', oh, terro dhâddhiyâ, terro andi'â ana' sè berbakti ka rèng seppona, tapè ta' èajhâri, ta' kèra bisa, Pak, Bu. Mangkana sèttong sa'at pernah terjadi è jhâmanna Amirul Mukminin Khalifah Sayyidina Umar. Pernah sèttong sa'at bâdâ orèng, Pak, nyabis ka Sayyidina Umar, acarèta tentang pottrana sè jhubâ' akhlakka. Maka napa ca'èpon Sayyidina Umar, "Olok ana' ghellâ', olok. Bâlâi ma' olok." Maka èpanggil ana' ghellâ', Pak. Napa ca'èpon Sayyidina Umar, "Arapa bâ'na?" Èghighiri sareng Sayyidina Umar, "Ma' korang ajhâr ka pottrana, ka ana', ka rèng seppona. Ma' ta' toro' oca' ka rèng seppona." Maka napa ca'èpon ana' ghellâ', "Ya Sayyidina Umar, ya Amiral Mukminin, apakah bâdâ kawâjibhân rèng seppo ka ana' sabellum ana' andi' kawâjibhân ka rèng seppo?" Maka napa ca'èpon Sayyidina Umar, "Lerres, bettol. Lakar rèng seppo andi' kawâjibhân ka ana' sabellum ana' ghellâ' andi' kawâjibhân ka rèng seppo." Maka ana' ghellâ' atanya, "Ponapa, ya Amiral Mukminin, ponapa kawâjibhânna rèng seppo ka ana'?" "Sè partama," ca'èpon Sayyidina Umar, "ghellâ' mateppa' rèng seppo binè'na." Artèna ghellâ' pateppa' akhlakka keluarga, ghellâ' binè pateppa', Pak. Anapa? Karna sè partama kalè èabâs sareng ana', sè ètèro sareng ana', nèka akhlakka rèng seppo binè'. Mangkana ghellâ' kawâjibhân lakè' ghellâ' mateppa' akhlakka binè' ghellâ'. Anapa? Karna sè partama kalè ana' nèka nèro. Mangkana al-ummu madrasatul ula. Èbhu nèka adalah madrasah pertama ka ana' ghellâ'. Napa sè èkalako bhâkal èkalako sareng ana', Pak. Mangkana dhâbuna Sayyidina Umar, pertama kali seorang eppa' harus mateppa' ghellâ' binèna. Anapa sabâb? Karna binè ghellâ' bhâkal ètèro sareng ana' ghellâ'. Ana' bhâkal nèro apa sè èkalako sareng embu'na. Bhâkal ètèro ghellâ' apa sè èkalako sareng rèng seppo binè'na. Saèngghâna mon rèng seppo binè' alako jhubâ', menurut ana' ghellâ' bhâkal bhâghus, Pak, Bu. Anapa? Karna perasaan ana' ghellâ' ta' kèra andi' perasaan ana' ghellâ', oh, apa-apa sè èkalako rèng seppo pastè bhâghus. Mangkana penting, adidik ghellâ' keluarga binè', adidik pateppa', sopajâ napa? Sopajâ èabâs ghellâ' bân ana', ana' ghellâ' bisa nèro akhlakka rèng seppo. Tapè mon ghellâ', Pak, Bu, ta' èpateppa' keluargana, mon ta' èpabhâghus ghellâ' binèna, maka bhâkal ètèro sareng ana' ghellâ'. Maka napa ca'èpon ana' ghellâ', ya Sayyidina Umar? Pelajaran sè pertama, kawâjibhân sè pertama pon ta' èlaksana'aghi sareng pa' abdhina. Pa' abdhina nèka abinè bân-sarombân. Abinè orèng ta' onèng ka emma. Saèngghâna napa? Bân arè abdhina dhâri kènè' mèreng ghellâ' akhlak sè jhubâ' dhâri rèng seppo binè'. Terros napa polè sè nomer duwâ', Sayyidina Umar? Èjâwâb sareng Sayyidina Umar, sè nomer duwâ' adalah ghellâ' mateppa' nyamana, mabhâghus nyama ghellâ'. Mangkana nyama nèka penting, Pak. Pabhâghus pottra ghellâ' nyamana nèka penting. Mangkana èajhâri sareng Rasulullah, bârâmma maksoddhâ ghellâ' nama-nama sè bhâghus èpèlèyaghi sareng Rasulullah. Sè partama ghellâ' Ma'ubbid. Mon lalakè' Ma'ubbid, sè bâdâ ghellâ' abdunya. Abdullah, Abdul Qadir, Abdurrahman, bân samacemma. Èajhâri sareng Rasulullah. Mon mèlèya sè laèn, mèlè ghellâ' asmana para nabbhi. Mon ta' mèlèya asmana para nabbhi, mèlè ghellâ' asmana para ulama, para orèng-orèng soleh. Pèrè ghellâ', onto' napa tujuwanna? Sopajâ ghellâ' palèng tidak nyama ghellâ' berpengaruh paghi' è akhèrat, Pa', Bu. Nyama nèka bhâkal berpengaruh, Pa', Bu. Nyama nèka bhâkal berpengaruh. Mangkana sèttong sa'at, è dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah ècarèta'aghi, Pa', Bu. È akhèrat bâdâ sèttong orèng. Orèng nèka orèng sè terakhir bâdâ è naraka, Pa', Bu. Maka napa ca'èpon Allah? Allah apessen ka malaèkat, "Eh, malaèkat, coba tanya'aghi orèng rowa mè' pola bâdâ sèttong sabâb sè bisa madhâddhi engko' makalowar dâri naraka orèng rowa." "Èngghi, ya Allah, ponapa ka'dinto pakonna, ya Allah?" Maka napa ca'èpon Allah? "Coba tanya'aghi. Mè' pola bâkto è dhunnya pernah along-polong bân orèng soleh. Coba tanya'aghi." Maka ètanya'aghi sareng malaèkat, "Ya fulan, mè' pola bâ'na bâkto è dhunnya pernah along-polong bân orèng soleh?" Maka napa ca'èpon orèng ghellâ', "Bhunten malaèkat, abdhina bâkto è dhunnya ta' pernah along-polong bân para ulama, para orèng soleh, ta' pernah, ya malaèkat." Maka malaèkat nèka nyabis ka Allah, "Ya Allah, orèng nèka ta' pernah along-polong sareng orèng soleh." Maka napa ca'èpon Allah? "Coba tanya'aghi mè' pola bâkto è dhunnya pernah hadir ka majlis-majlis pangajiân." Ètanya'aghi sareng malaèkat, "Mè' pola bâ'na bâkto è dhunnya pernah hadir ka majlis pangajiân?" Maka napa ca'èpon orèng ghellâ', "Bhunten malaèkat, abdhina ta' pernah hadir ka majlis pangajiân bâkto è dhunnya." Maka napa ca'èpon malaèkat nyabis polè, "Bhunten, ya Allah, ta' pernah." "Coba tanya'aghi, ya malaèkat, mè' pola orèng rowa nyamana padâ bân ulama bân orèng soleh bâkto è dhunnya." Maka ètanya'aghi bân malaèkat, "Mè' pola nyamana bâ'na padâ bân orèng soleh, orèng alèm, ulama bâkto è dhunnya?" Èjâwâb sareng fulan ghellâ', "Bhunten, ta' sami, malaèkat. Nyama kaulâ ta' sami sareng ulama, sareng orèng soleh." Maka napa ca'èpon Allah? "Pagghun pasalamet orèng rowa. Angka' orèng rowa dâri naraka, ya malaèkat." Malaèkat atanya, "Ponapa sabâbbhâ, ya Allah?" "Coba tanya'aghi polè terakhir. Tanya'aghi mè' pola nyamana padâ bân orèng sè orèng ghellâ' senneng ka orèng soleh." Maka ètanya'aghi bân malaèkat, "Mè' pola nyamana bâ'na padâ bân orèng, orèng ghellâ' senneng ka orèng soleh?" Maka napa ca'èpon ghellâ' orèng, "Èngghi, nyama kaulâ malaèkat padâ bân fulan, fulan nèka senneng ka orèng soleh." Maka napa ca'èpon malaèkat, "Berkaddhâ nyama bâ'na padâ bân nyamana orèng sè orèng ghellâ' senneng ka orèng soleh, èpasalamet dâri naraka, Pa', Bu. Pèra' padâ bân nyamana orèng, orèng nèka senneng ka orèng soleh. Lalu bârâmma mon nyamana padâ bân orèng? Artèna napa? Nyama nèka pangaro, bisa masalamet paghi' è akhèrat. Mangkana anapa Rasulullah makon ghellâ', "Berri'i nyama sè bhâghus." Sopajâ napa? Nyama bisa masalamet, Pa'. Nyama bisa maontong, Pa'. Mangkana jhâ' bân-sarombân aberri' nyama, kawâjibhân rèng seppo aberri' nyama ghellâ' ana' dengan nyama sè, tujuanna napa ghellâ'? Sopajâ salamet ana'. Jhâ' bân-sarombân aberri' nyama. Mangkana ghellâ' dengan nyama sè bhâghus, berarti ghellâ' rèng seppo la tanggung jawab, rèng seppo la ghellâ' andi' hak kawâjibhân, la aberri' kawâjibhân ka pottra ghellâ'. Maka napa ca'èpon ana' ghellâ', Pa'? Ana' ghellâ' ajâwâb, "Ya Amiral Mukminin, rèng seppo kaulâ aberri' nyama ka kaulâ ta' teppa', ta' bhâghus nyamana, ta' èberri' nyama sè bhâghus. Nèka tanggung jawabbhâ rèng seppo samangkèn, saèngghâna kaulâ nèka dhâddhi nga' nèka, dhâddhi ana' sè korang ajhâr ka rèng seppo, karna ghellâ', karna nyama kaulâ ta' teppa', ya Amiral Mukminin." Sè nomer tello' ponapa, ya Amiral Mukminin? Kawâjibhân rèng seppo ponapa, ya Amiral Mukminin? Maka napa ca'èpon Sayyidina Umar? Adidik ghellâ' ana', ajhâri ana' ghellâ', ajhâri pateppa', pabhâghus akhlakka, didik dengan didikan sè bhâghus, saèngghâna ana' ghellâ' towa, kalowar dewasa ghellâ' dalam keadaan akhlak sè bhâghus, dalam keadaan pendidikan sè teppa' sè bhâghus, saèngghâna ghellâ' dewasa dalam keadaan berbakti ka rèng seppo. Artèna napa kawâjibhân, Pa', Bu? Amanah dâri Allah. Jâgâ ghellâ' nè'mat dâri Allah dengan adidik pottra-pottrè ghellâ' dengan didikan Rasulullah. Ajhâri Al-Qur'an, pateppa' akhlakka, maka bhâkal salamet dhunnya artèna napa, Pa', Bu', dhâri ka'dinto tempat, dhâri bâkto sè sanget molja ka'dinto maka ngèrèng abdhina ajunan sadhâjâ dhâri samangkèn abâs polè akhlakka pottra ghellâ'. Anapa? Karna jhâman samangkèn luar biasa, Pa', Bu'. Na'-kana' samangkèn lebbi bângal ka rèng seppona. Èngghi ta' èngghi? Wallah, mon ngabâs è berita, Pa', bân arè bâdâ ana' sè matè'è rèng seppona. Bân arè bâdâ ana' ghellâ', na'udzubillahi min dzalik, bângal napa memperkosa rèng seppona. Bângal matè'è urusanna napa pèra' ta' èberri' obâng. Urusanna napa pèra' ta' èmellaghi sapèda motor. Sapa sè sala? Bânnè na'-kana' sè sala. Mungkin rèng seppona lambâ' ta' adidik ana' dengan didikan Rasulullah. Ta' èajhâri dengan akhlak sè bhâghus. Oh, Bib, abdhina ta' bisa ngajhâri ana' dengan akhlak sè bhâghus. Samangkèn ta' rèpot. Bânnya' para kiyaè, bânnya' para ulama, bânnya' pondhuk-pondhuk. Karè pateppa' ghellâ', nyarè pondhuk sè teppa', nyarè pondhuk sè lakar betul-betul ghellâ' ngajhâri akhlak pottra ghellâ', pamondhuk ghellâ', maka kalowar ana' ghellâ' bhâkal dhâddhi ana' sè andi' akhlak sè jhâ' ocol ana', Pa', tanggung jawab paghi' è akhèrat. Bânnya' rèng seppo maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ ana', sabhâligghâ, na'udzubillahi min dzalik, bânnya' jhughân rèng seppo maso' naraka ghârâ-ghârâ ana', Pa', Bu'. Mangkana tè-ngatè, amanah dhâri Allah. Nè'mat, jhâ' sampè' nè'mat justru majhâu dhâri Allah, tapè nè'mat ghellâ' èjâgâ, saèngghâna nè'mat ghellâ' ètambâ sareng Allah Subhanahu. Amin, ya Rabbal. Moghâ-moghâ pottra abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi pottra-pottrè salihin salihat. Èjâgâ sareng Allah akhlakka. Èpabhâghus sareng Allah akhlakka, èpateppa' sareng Allah tatakramana, èpasalamet dhunnya akhèrat, andi' èlmo sè manfaat, èlmo sè ngèbâ kata'adân dâ' Allah, èlmo sè ngèbâ kata'adân dâ' Rasulullah, saèngghâna paghi' termaso' na'-kana' sè ètolong sareng Rasulullah. Rèng seppona jhughân èpadhâddhi rèng seppo sè soleh, sè soleha, èpadhâddhi rèng seppo sè ontong dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ paghi' abdhina ajunan sadhâjâ èpamaso'a sowarghâ sareng Rasulullah, èpapolong sareng Rasulullah, èpasalamet sareng Rasulullah, èpasalamet è dhunnya sareng Rasulullah, èpasalamet paghi' è akhèrat sareng Rasulullah. على هذه النية وكما نوى أسلافنا الصالح وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم بحق الفاتحة المعظم والسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأهلنا ومن معنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير، إنك ولي كل خير، متفضل بكل خير، ومؤتي كل خير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شأننا كله. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. ربنا، ربنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Wa akhiran wal afu minkum, summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.